点 punto 尖 apuntado 指出 señalar 毒 veneno 有毒 venenoso 急 polo 警察 policía 政策 política 抛光 polaco 有礼貌 cortés 礼貌 cortésmente 政治 político 政治上Políticamente. 政治家 Político. 政治 Política. 污染 Contaminación. 游泳池 Piscina. 较差的 Pobre. 流行 Popular. 流行 Popular. 人口 Población.港口 puerto 姿势 pose 位置 posición 正面的 positivo 具有 poseer 拥有 posesión 可能性 posibilidad 可能 posible 可能 posiblemente帖子 enviar 邮政局 oficina postal 锅 maceta 土豆 patata 潜在 potencial 潜在 potencialmente 磅 libra 倒 verter 粉末 polvo功率 poder 强大 poderoso 实际的 práctico 几乎 prácticamente 实践 práctica 实践 práctica 赞美 alabanza 祈祷 orar 祷告Oración. 精确 Preciso. 恰恰 Precisamente.